Adam Mickiewicz Konrad Wallenrod Powieść historyczna z dziejów litewskich i pruskich Wstęp. Sto lat mijało, jak zakon krzyżowy we krwi pogaństwa północnego brodził. Już prusa krzyje uchylił wokowy lub ziemię oddał a z duszą uchodził. Niemiec za zbiegiem rozpuścił gonitwy. Więził, mordował aż do granic Litwy. Niemen rozdziela Litwinów od wrogów. Po jednej stronie błyszczą świątyń szczyty i szumią lasy, pomieszkania bogów. Po drugiej stronie na pagórku wbity krzyż. Godło Niemców czoło kryje w niebie. Groźne ku Litwie wyciąga ramiona, jak gdyby wszystkie ziemie Palemona chciał z góry objąć i garnąć pod siebie. Z tej strony tłumy litewskiej młodzieży, w kołpakach rysich, w niedźwiedziej odzieży, z łukiem na plecach, z dłonią pełną grotów, snują się, śledząc niemieckich obrotów. Po drugiej stronie, w szyszaku i zbroi, Niemiec na koniu nieruchomy stoi. Oczy utkwiwszy w nieprzyjaciół szaniec, Nabija strzelbę i liczy różaniec. I ci, i owi pilnują przeprawy. Tak niemen, dawniej sławny z gościnności, Łączący bratnich narodów dzierżawy, już teraz dla nich był progiem wieczności. I nikt, bez straty życia lub swobody, nie mógł przestąpić zakazanej wody, tylko gałązka litewskiego chmielu Wdziękami pruskiej topoli nęcona. Pnąc się po wierzbach i powodnym zielu, Śmiałe, jak dawniej, wyciąga ramiona i rzekę kraśnym przeskakując wiankiem, Na obcym brzegu łączy się z kochankiem. Tylko słowiki kowieńskiej dąbrowy Z bracią swoimi zapuszczańskiej góry wiodą, jak dawniej, litewskie rozmowy, Lub swobodnymi wymknąwszy się pióry, Latają w gości na wspólne ostrowy. A ludzie? Ludzi rozdzieliłyby boje, dawna prusaków i litwy zażyłość, poszła w niepamięć. Tylko czasem miłość i ludzi zbliża. Znałem ludzi dwoje. O nie mnie. Wkrótce runą do Twych brodów śmierć i pożogę niosące szeregi. I Twoje dotąd szanowane brzegi. Topor z zielonych ogołoci wianków Huk dział wystraszy słowiki z ogrodów Co przyrodzenia związał łańcuch złoty Wszystko rozerwie nienawiść narodów Wszystko rozerwie Lecz serce kochanków złączą się znowu w pieśniach Wajdeloty Część pierwsza Obiór z maryjenburskiej wieży zadzwoniono. Działa zagrzmiały. W bębny uderzono. Dzień uroczysty w krzyżowym zakonie. Zewsząd komtury do stolicy śpieszą. Kędy zebrani w kapituły gronie, wezwawszy Ducha Świętego, uradzą. Na czyich piersiach wielki krzyż zawieszą i w czyje ręce wielki miecz oddadzą. Na radach spłynął dzień jeden i drugi. Bo wielu mężów staje do zawodu a wszyscy równie wysokiego rodu i wszystkie równe w zakonie zasługi dotąd powszechna między bracią zgoda nad wszystkich wyżej stawi Walenroda on cudzoziemiec w prusach nieznajomy sławą napełnił zagraniczne domy czy małrów ścigał na kastylskich górach czy tomana przez morskie odmęty w bitwach na czele pierwszy był na murach pierwszy zahaczał pochańców okręty i na turniejach, skoro wstąpił w szranki, Jeżeli raczył przyłbica odsłonić, Nikt się nie ważył na ostre z nim gonić, Pierwsze mu zgodnie ustępując wianki. Nie tylko między krzyżowymi roty Wsławił orężem młodociane lata, Zdobią go wielkie chrześcijańskie cnoty: Ubóstwo, skromność i pogarda świata. Konrad nie słynął w przydwornym nacisku gładkością mowy, składnością ukłonów. Ani swej broni dla podłego zysku nie przedał w służbę niezgodnych baronów. Klasztornym muram wiek poświęcił młody. Wzgardziło klaski i górne urzędy, nawet zacniejsze i słodsze nagrody. Ministrelów hymny i piękności względy nie przemawiały do zimnego ducha. Valenrod pochwał obojętnie słucha. Na kraśne lica pogląda z daleka. Od czarującej rozmowy ucieka. Czy był nieczułym, dumnym z przyrodzenia? Czy stał się wielkim, bo choć jeszcze młody? Już włos miał siwy i zwiędłe jagody, napiętnowane starością cierpienia. Trudno odgadnąć. Zdarzały się chwile, w których zabawy młodzieży podzielał. Nawet niewieści gwarów słuchał mile. Na żarty dworzan żartami odstrzelał i sypał damom grzecznych słówek krocie, z zimnym uśmiechem, jak dzieciom łakocie. Były to rzadkie chwile zapomnienia. I wkrótce lada słówko obojętne, które dla drugich nie miało znaczenia, w nim obudzało wzruszenia namiętne: słowa: Ojczyzna, powinność, kochanka, o krócej jatach i o litwie wzmianka. Nagle wesołość Walenroda truły. Słysząc je, znowu odwracał oblicze. Znowu na wszystko stawał się nieczuły i pogrążał się w dumy tajemnicze. Może, wspomniawszy świętość powołania, sam sobie ziemskich słodyczy zabrania. Jedne znał tylko przyjaźni słodycze. Jednego tylko wybrał przyjaciela. Świętego cnotą i pobożnym stanem. Był to mnich siwy. Zwano go Halbanem. On Walenroda samotność podziela. On był i duszy jego spowiednikiem. On był i serca jego powiernikiem. Szczęśliwa przyjaźń. Świętym jest na ziemi. Kto umiał przyjaźń zabrać ze świętymi? Tak naczelnicy zakonnej obrady rozpamiętują Konrada przemioty Ale miał wadę, bo któż jest bez wady? Konrad Światowej nie lubił pustoty. Konrad pijanej nie dzielił biesiady. wszakże zamknięty w samotnym pokoju, Gdy go dręczyły nudy lub zgryzoty, Szukał pociechy w gorącym napoju. I w ten czas zdał się wdziewać postać nową. W ten czas twarz jego, Bladą i surową, Jakiś rumieniec chorowity krasił. I wielkie, niegdyś błękitne źrenice, Które czas nieco skaził i przygasił, Ciskały dawnych ogniów błyskawice. Z piersi żałosne westchnienie ucieka i łzą perłową nabrzmiewa powieka. Dłoń lutni szuka, usta pieśni leją. Pieśni nucone cudzoziemską mową, lecz je słuchaczów serca rozumieją. Dosyć usłyszeć muzykę grobową. Dosyć uważać za śpiewaka postać. W licach pamięci widać natężenie. Brwi podniesione. Pochyłe wejrzenie, chcące z głębiny ziemnej coś wydostać. Jakiż być może pieśni jego wątek, Zapewne myślą w obłędnych pogoniach, Ściga swą młodość na przeszłości toniach. Gdzie dusza jego? W kraj pamiątek. Lecz nigdy ręka w muzycznym zapędzie Z lutni weselszych tonów nie dobędzie. I lice jego niewinnych uśmiechów zdają się lękać jak śmiertelnych grzechów. Wszystkie uderza struny po kolei, prócz struny wesela. Wszystkie uczucia słuchacz z nim podziela, oprócz jednego uczucia nadziei. Nieraz go bracia zeszli niespodzianie i nadzwyczajnej dziwili się zmianie. Konrad, zbudzony, zrzymał się i gniewał, porzucał lutnie i pieśni nie śpiewał. Wymawiał głośno bezbożne wyrazy. Coś halbanowi szeptał po kryjomu. Krzyczał na wojska. Wydawał rozkazy. Straszliwie groził. Nie wiadomo komu. Trwożą się bracia. Stary halban siada i wzrok zatapia w oblicze Konrada. Wzrok przenikliwy. Chłodny i surowy. Pełen jakowejś tajemnej wymowy. Czy coś wspomina, czy coś doradza... Czy trwogę w sercu walnroda budzi? Zaraz mu chmurne czoło wypogadza, Oczy przygaszą i oblicze studzi. Tak na igrzysku, kiedy lwów dozorca, Sprosiwszy Panem, damy i rycerze, Rozłamie kratę żelaznego dworca, da hasło trąbą, Wtem królewskie zwierzę grzmi z głębi piersi, Strach na widzów pada, Jeden dozorca kroku nie poruszy, Spokojnie ręce na piersiach zakłada. Ilwa potężnie uderzy. Oczyma, tym nieśmiertelnej Talizmanem duszy. Moc bezrozumną na uwięzi trzyma. Część druga. Z Maryjenburskiej wieży zadzwoniano. Z obradnej sali idą do kaplicy. Najpierwszy komtur wielcy urzędnicy, kapłani. Bracia i rycerzy grono, nieszpornych modułów kapituła słucha i śpiewa hymny do Świętego Ducha: Hymny, Duchu, Światło Boże, Gołąbko Syjonu. Dziś chrześcijański świat ziemne podnoże Twojego tronu, widomą oświeć postacią i roztocz skrzydła nad syjońską bracią. Spod twych skrzydeł niech wystrzeli Słonecznymi promień blaski, I kto najświętszej godniejszy łaski, Temu niech złotym wieńcem skronie rozweseli, A padniem na twarz, syny człowieka. Temu. Nad kim spoczywa twych skrzydeł opieka? Synu zbawicielu, skinieniem wszechmocnej ręki naznacz, Kto z wielu najgodniejszy słynąć świętym znakiem twojej męki. Piotra mieczem hetmanić żołnierstwu twej wiary, I przed oczyma pogaństwa rozwinąć królestwa twego sztandary, A syn ziemi niech czoło i serce uniża, Przed tym na czyich piersiach błyśnie gwiazda krzyża. Po modłach wyszli. Arcykomtur zlecił, Spocząwszy nieco powracać do chóru i znowu błagać, Aby Bóg oświecił kapłanów, braci i mężów obioru. Wyszli nocnymi orzeźwić się chłody Jedni zasiedli zamkowy krużganek Drudzy przechodzą gaje i ogrody Noc była cicha, majowej pogody Z dala niepewny wyglądał poranek Księżyc obiegłszy błonie szafirowe Z odmiennym licem, z różnym blaskiem w oku Drzemiąc to w ciemnym, to w srebrnym obłoku Zniżał swą cichą i samotną głowę Jak dumający w pustyni kochanek Obiegłszy myślą całe życia koło Wszystkie nadzieje, słodycze, cierpienia, To łzy wylewa, to spojrzy wesoło, Wreszcie ku piersiom zmordowane czoło skłania I wpada w letarg zamyślenia. Przechadzką inni bawią się rycerze, Lecz arcykomtur chwil darmo nie traci, Zaraz halbana i celniejszych braci Wzywa do siebie i na stronę bierze, Aby z daleka od ciekawej rzeszy zasięgnąć rady, Udzielić przestrogi, wychodzić z zamku, na równinę spieszy. Tak rozmawiając, nie pilnując drogi, błądzili kilka godzin w okolicy, blisko spokojnych jeziora wybrzeży. Już ranek, pora wracać do stolicy. Stają. Głos jakiś. Skąd? Z narożnej wieży. Słuchają pilnie. To głos pustelnicy. W tej wieży dawno, przed dziesięciu laty, jakaś nieznana, pobożna niewiasta, z dala przybywszy do Maryi miasta. Czy ją natchnęło niebo w przedsięwzięciu, czy skażonego sumienia wyrzuty pragnąc ukoić balsamem pokuty, pustelniczego szukała ukrycia i tu znalazła grobowiec za życia. Długo nie chcieli zezwalać kapłani. W Wreszcie, stałością prośby przełamani, dali jej w wieży samotne schronienie. Ledwie stanęła za święconym progiem, na próg zwalono cegły i kamienie. Została sama z myślami i bogiem. I bramę, co ją od żyjących dzieli, chyba w dzień sądny odemkną anieli. U góry małe okienko i krata, Kędy pobożny lud słał pożywienie, A niebo wietrzyk i dzienne promienie. Biedna grzesznica, czyż nienawiść świata do tyla umysłu skołatała młody, że się obawiasz słońca i pogody. Zaledwie w swoim zamknęła się grobie. Nikt jej nie widział przy okienku wieży, P przyjmować w usta wiatru oddech świeży. Oglądać niebo w pogodnej ozdobie i miłe kwiaty na ziemnym obszarze. I stokroć milsze swoich bliźnich twarzy. Wiedziano tylko, że jest dotąd w życiu. Bo nieraz jeszcze świętego pielgrzyma Gdy nocą przy jej błąka się ukrysu, Jakiś dźwięk miły na chwilę zatrzyma Dźwięk to zapewne pobożnej piosenki I z pruskich wiosek, gdy zebrane dzieci igrają grają w wieczoru bliskiej Dąbrowy Na ten czas z okna coś białego świeci Jak gdyby promyk wschodzącej jutrzenki Czy to jej włosa pukiel bursztynowy Czyli to połysk drobnej śnieżnej ręki Błogosławiącej niewiniątek głowy. Komtur, tamtędy obróciwszy kroki, Słyszy, gdy wieżę narożną pomijał. Tyś, Konrad. Przebóg, spełnione wyroki. Ty masz być mistrzem, abyś ich zabijał. Czyż nie poznają? Ukrywasz daremnie. Chociażbyś jak wąż inne przybrał ciało. Jeszcze by w twojej duszy pozostało wiele dawnego, wszak zostało we mnie. Chociażbyś wrócił po twoim pogrzebie, jeszcze krzyżacy poznaliby ciebie. Słucha rycerstwo to głos pustelnicy spojrzą na kratę. Zda się pochylona, zda się ku ziemi wyciągać ramiona do kogóż. Pusto w całej okolicy. Z daleka tylko jakiś blask uderza Na kształt płomyka stalowej przełbicy I cień na ziemi. Czy to płaszcz czy rycerza? Już znikło. Pewnie złudzenie źrenicy, Pewnie jutrzenki błysnął wzrok rumiany, Po ziemi ranne przemknęły tumany. Bracia, rzekł halban, Dziękujemy niebiosom, Pewnie wyroki niebios nas przywiodły Ufajmy wieszczem pustelnicy głosom Czy słyszeliście? wieszczba o Konradzie Konrad dzielnego imię Walenroda Stójmy, brat, bratu niechaj rękę poda Słowo rycerskie Na jutrzejszej radzie On mistrzem naszym Zgoda. Krzyknął. Zgoda. I poszli, krzycząc. Długo po dolinie odgłos triumfu i radości bije. Konrad niech żyje, wielki mistrz niech żyje. Niech żyje zakon. Niech pogaństwo zginie. Halban pozostał mocno zamyślony, na wołających okiem wzgardy rzucił. Spojrzał ku wieży i cichy mitony, Taką piosenkę odchodząc zanucił. Pieśń. Wilija, naszych strumień rodzica, Dno ma złociste i niebieskie lica. Piękna litwinka, co jej czerpa wody. Czystsze ma serce, śliczniejsze jagody. Wilia w miłej Kowieńskiej Dolinie, wśród tulipanów i narcyzów płynie. U nóg Litwinki kwiat naszych młodzianów, O Otróż kraśniejszy i od tulipanów. Wilia gardzi Doliny kwiatami, Bo szuka niemna swego oblubieńca. Litwince nudno między Litwinami, Bo ukochała cudzego młodzieńca. Niemen w gwałtowne pochwyci ramiona, Niesie na skały i dzikie przestworza. Tuli kochankę do zimnego łona. Giną razem w głębokościach morza. I ciebie równie przychodzień oddali. Z ojczystych dolin, o Litwinko biedna. I ty utoniesz w zapomnienia fali, ale smutniejsza. Ale sama jedna. Serce i potok ostrzegać daremnie. Dziewica kocha i Wilija bierze. Wilija znikła w ukochanym nie mnie. Dziewica... Płacze w pustelniczej wieży, Część trzecia. Gdy mistrz praw Świętych ucałował księgi, skończył modlitwę i wziął od komtura miecz i krzyż wielki, znamiona potęgi wzniósł dumne czoło. Chociaż troski chmura ciężyła nad nim, w koło okiem strzelił. W którym się radość na pół z gniewem żarzy. I niewidziany gość na jego twarzy Uśmiech przeleciał słaby i znikomy. Jak blask, co chmurę poranną rozdzielił, Zwiastując razem wschód słońca i gromy. Ten zapał mistrza to groźne oblicze Napełnia serca otuchą nadzieją. Widzą przed sobą bitwy i zdobycze, i hojnie w myśli krew pogańską leją. Takiemu władcy, któż dostoi kroku, Któż się nie zlęknie jego szabli i wzroku, Drżycie, Litwini, już się chwila zbliża, Gdy z murów wilna błyśnie z nami krzyża. Nadzieje próżne, cieką dni, tygodnie. Upłynął cały długi rok w pokoju, Litwa zagraża. Walenrot niegodnie ani sam walczy, ani śle do boju. A gdy się zbudzi i coś działać i zacznie, stary porządek wywraca opacznie. Woła, że zakon z świętych wyszedł u karbów, że bracia gwałcą przysiężone śluby. Módlmy się, woła. Wyrzeczmy się skarbów, szukajmy w cnotach i pokoju chluby. Narzuca posty, pokuty, ciężary. Uciech, wygody niewinnej zaprzecza. Lada grzech ściga najsroższymi kary, podziemnych lochów, wygnania, miecza. Tymczasem Litwin, co przed laty z dala omijał bramy zakonnej stolicy, Teraz dokoła wsi co noc podpala i lud bezbronny chwyta z okolicy. Pod samym zamkiem dumnie się przechwala, że idzie nam szedą mistrza kaplicy. Pierwszy raz dzieci z rodziców swych progu Drżały na straszny dźwięk żmudzkiego rogu. Kiedyż być może lepszy czas, Kiedyż być może czas lepszy do wojny? Litwa szarpana wewnętrzną niezgodą, Stąd dzielny Rusin, stąd lach niespokojny, Stąd krymskie chany, lud potężny wiodą. Witout, zepchnięty od Jagiełły stronu, Przyjechał szukać opieki zakonu. W nagrodę skarby i ziemię przyrzecha. I wsparcia dotąd nadaremnie czeka. Szemrają bracia, gromadzi się rada. Mistrza nie widać. Halban stary bierze. W zamku w kaplicy nie znalazł Konrada. Gdzież on? Zapewne u narożnej wieży. Śledzili bracia nocne jego kroki. Wszystkim wiadomo. Każdego wieczora, gdy ziemię grubsze osłaniają mroki, on idzie błądzić po brzegach jeziora. Albo klęczący przyparty do muru, okryty płaszczem, aż do białej zorzy świeci z daleka jak posąg z marmuru I przez noc całą senność go nie zmoże. często na cichy odgłos pustelnicy Wstaje i ciche daje odpowiedzi Brzmienia ich zdala ucho nie dośledzi, lecz widać z blasków wstrząśnionej przyłbicy Rąk niespokojnych podniesionej głowy że jakieś ważne toczą się rozmowy. z zwierzy. Któż me westchnienia, kto me łzy policzy, czy już tak długie przepłakałam lata, czy tyle w piersiach i oczach goryczy, że od mych westchnień porzewiała krata, Gdzie łza upadnie, zimny głaz przecieka. Jak gdyby w serce dobrego człowieka jest wieczny ogień w zamku Sventoroga. ten ogień żywią pobożne kapłany, jest wieczne źródło na górze Mędoga, to źródło żywią śniegi i tumany. Nikt moich westchnień łez nie podsyca, a dotąd boli serce i źrenica. Pieszczoty ojca matki uściśnienia. Zamek bogaty, kraina wesoła Dni bez tęsknoty, nocy bez marzenia Spokojność na kształt cichego anioła We dnie i w nocy, na polu i w domie Strzegła mnie z bliska, chociaż niewidomie Trzy piękne córki było nas u matki A mnie najpierw żądano za zamęście Szczęśliwa młodość, szczęśliwe dostatki Któż mi powiedział, że jest inne szczęście? Piękny młodzieńcze na coś mi powiedział. To, o czym w Litwie nikt pierwej nie wiedział. O Bogu Wielkim, o jasnych aniołach, kamiennych miastach, kędy wiara święta, gdzie lud w bogatych modli się kościołach. I kędy dziewic słuchają książęta, waleczni w boju, jak nasi rycerze, czuli w miłości, jak nasi pasterze. Gdzie człowiek, ziemny złożywszy pokrycie, z duszą ulata po rozkosznym niebie. Ja wierzyłam, bo niebieskie życie już przeczuwałam, gdym słuchała ciebie. Odtąd marzę w dobrych i złych losach, tylko o tobie, tylko o niebiosach. Krzyż na twych piersiach oczy me weselił. W nim oglądałem przyszłe szczęścia hasło. Niestety z krzyża, gdy piorun wystrzelił, wszystko dokoła ucichło, zagasło. Nic nie żałuje, choć gorzkie łzy leje, boś wszystko odjął. Zostawił nadzieję. Nadzieję, cichym powtórzyły echem brzegi jeziora, doliny i knieje. Zbudził się Konrad i z dzikim uśmiechem. Gdzież jestem? Wołał. Ty słychać. Nadzieje. Na co te pieśni? Pomnę twoje szczęście. Trzy piękne córki było was u matki. Ciebie najpierw żądano w zamęście. Biada, biada wam nadobne kwiatki. Straszliwa żmija wkradła się do sadu, a kędy piersią prześliźnie się błędną. Usechną trawy i róża uwiędną. I będą żółte jako piersi gadu. Uciekaj myślą i dni przypominaj, Które byś dotąd pędziła wesoło. Gdyby ty milczysz. Śpiewaj i przeklinaj. Niechaj łza straszna, co głazy przecieka. Nie ginie darmo. Zdejmę szyszek z głowy. Tu niechaj spadnie. Niech mi pali czoło. Tu niechaj spadnie. Jam cierpieć gotowy. Chcę znać zawczasu, co mnie w piekle czeka. Głos Zwierzy. Daruj, mój miły, daruj mi, jam winna. Przyszedłeś późno, tęskno było czekać. I mimowolnie jakaś pieśń dziecinna. Precz mi z tą pieśnią. Miałasz bym narzekać? Z tobą, mój luby, z tobąśmy przeżyli znikomą chwilę. Lecz tej jednej chwili nie będę mieniać z całą ziemią z krają. Na ciche życie przepędzone w nudzie. Ty sam mówiłeś, że zwyczajni ludzie są jako konchy, co się w bagnie tają. Ledwie raz na rok falą niepogody wypchnięte, zmętnej pokażą się wody. Otworzą usta, raz westchną ku niebu i znowu wrócą do swego pogrzebu. Nie, jam na takie szczęście nie stworzona. Jeszcze w ojczyźnie, ciche pędząc życie, Nieraz w pośrodku towarzyszek grona, Za czymś tęskniłam i wzdychałam skrycie i czułam z serca niespokojne bicie. Nieraz z poziomej uciekałam łąki i na najwyższym stanąwszy pagórku, Myśliłam sobie. Gdyby te skowronki ze skrzydeł swoich dały mi popiórku, Poszłabym z nimi i tylko z tej góry chciałabym jeden mały kwiat uszczyknąć, Kwiat niezabudki, a potem za chmury lecieć wysoko, wysoko i zniknąć. Tyś mnie wysłuchał. Ty, skrzydły orlemi, monarcho ptaków, zniosłeś mnie do siebie. Teraz, skowronki, o nic was nie proszę. Bo gdzież ma lecieć, po jakie rozkosze, kto poznał Boga Wielkiego na niebie, i kochał męża wielkiego na ziemi. Konrad. Wielkość i znowu wielkość mój aniele. Wielkość, dla której jęczymy w niedoli. Kilka dni jeszcze niech serce przeboli. Kilka dni tylko, już ich tak niewiele. Stało się. Próżno po czasie żałować. Płaczmy. Lecz niechaj drżą nieprzyjaciele, bo Konrad płakał, ażeby mordować. Po coś tu przyszła? Po co moja droga? Z klasztornych murów, z świątyni pokoju, ja bym się poświęcił na usługi boga. Nie lepiej iż było w świętych jego murach zdala ode mnie płakać i umierać, niż tu w krainie kłamstwa i rozboju, w grobowej wieży w powolnych torturach. Konać i oczy samotne otwierać I przez niezłomne tej kraty okucia Pomocy żebrać, a ja słuchać muszę Patrzeć na długą skonania katuszę Stojąc z daleka I kląć moją duszę Że w niej są jeszcze ostatki uczucia Jeśli narzekasz, nie przychodź tu więcej Chociażbyś przyszedł Błagał najgoręcej już nie usłyszysz. Już okno zamykam, spuszczę się znowu w moją ciemną wieżę. Niechaj w milczeniu gorzkie łzy połykam. Bądź zdrów, na wieki. Bądź zdrów, mój jedyny. I niech zaginie pamięć tej godziny, w której nie miałeś litości nade mną. Więc ty jej litość. Ty jesteś aniołem. Stój. A jeżeli... Prośba cię nie wstrzyma. A ten róg wie, że uderza się czołem. Będę cię błagał z konaniem Kaima. Miejmy litość nad sobą samemi, Pomnij, mój luby, że jak ten świat wielki dwoje nas tylko na ogromnej ziemi, na morzach piasku dwie rosy kropelki. I że lada wietrzyk z ziemnego padołu zniknie na zawsze. Ginmyż, pospołu. Nie na to przyszłam, ażeby cię dręczyć. Nie chciałam przyjąć święcenia kapłanek, bo niebu serca nie śmiałam zaręczyć, póki w nim ziemski panował kochanek. Pragnęłam zostać w klasztorze i skromnie oddać dni moje zakonni z usłudze. Lecz tam, bez ciebie, wszystko wokoło mnie było tak nowe, tak dzikie, tak cudze. Wspomniałam sobie, że po latach wielu miałeś powrócić do Maryi Grodu, szukając zemsty na nieprzyjacielu. I broniąc sprawy biednego narodu. Kto czeka, lata myślami ukraca. Mówiłam sobie, on już może wraca, może już wrócił. Czyż nie wolno żądać, gdy mam żyjąca zakopać się w grobie. Abym cię mogła raz jeszcze oglądać. Abym przynajmniej umarła przy tobie. Pójdę więc, rzekłam. W pustelniczym domku, około drogi, na skały ułomku. Zamknę się sama. Może rycerz jaki koło mej chatki przechodzący blisko, Wymówi czasem kochanka nazwisko. Może pomiędzy obcymi szyszaki ujrze znak jego. Niech odmieni zbroję, niechaj na tarczy obce godła kładnie. Niech twarz odmieni, jeszcze serce moje z daleka nawet kochanka odgadnie. I gdy go ciężka powinność przymusza, Wszystko dokoła wyniszczać i krwawić, Wszyscy go przeklną. Będzie jedna dusza, co mu z daleka śmie pobłogosławić. Tu, mój obrałam domek i grobowiec, w cichej ustroni, kiedy świętokradzki mych jęków nie śmie podsłuchać wędrowiec. Ty, wiem, że lubisz samotne przechadzki. Myśliłam sobie, on może z wieczora Wybierze z dala od swych towarzyszy, Pomówić z wiatrem i z falą jeziora, Pomyśli o mnie i głos mój usłyszy. Niebo spełniło niewinne życzenia. Przyszedłeś, moje zrozumiałeś śpienia. Dawniej prosiłam, by mnie twym obrazem sny pocieszały, choć obraz był niemy. Dziś ile szczęścia. Dziś możemy razem. Razem zapłakać. I cóż wypłaczemy? Płakałem, pomnisz, kiedy się wydarłem na wieki wieków z twojego objęcia. Gdy dobrowolnie dla szczęścia umarłem, ażeby krwawe spełnić przedsięwzięcia. Już uwieńczone zbyt długo męczeństwo. Teraz stanąłem użyczeń mych celów. Mogę się zemścić na nieprzyjacielu, a ty mi przyszłaś wydzierać zwycięstwo. Odtąd jak znowu z okna twojej wieżycy spojrzałaś na mnie, w całym kręgu świata znowu nic nie ma dla mojej źrenicy. Tylko jezioro i wieża i krata. Wkoło mnie wszystko re wojny rozruchem. Śród trąb głosu Śród oręża szczęku. Ja niecierpliwym, wytężonym uchem Szukam ust twoich Anielskiego dźwięku. I dzień mój Cały jest oczekiwaniem. A gdy wieczornej doczekam się pory, Chcę ją przedłużyć rozpamiętywaniem. Ja życie moje Liczę na wieczory. Tymczasem zakon Spoczynkowi łaje, o wojnę prosi, własnej żąda zguby. I mściwy halban wytchnąć mi nie daje. Albo dawniejsze przypomina śluby, wyrżnięte sioła i zniszczone kraje. Albo, gdy nie chce skargi jego słuchać, jednym westchnieniem, skinieniem, oczyma, umie przygosłą chęć zemsty rozdmuchać. Wyrok mój zda się przybliżać do końca, nic już krzyżaków od wojny nie wstrzyma. Wczorajśmy z Rzymu odebrali gońcem z różnych stron świata niezliczone chmury pobożny zapał w pole nagromadził. Wszyscy wołają, aby ich wprowadził z mieczem i krzyżem na wileńskie mury. A przecież wyznam ze wstydem. W tej chwili, kiedy się ważą narodów wyroki, myślę o tobie wynajduję zwłoki żebyśmy jeszcze dzień i jeden przeżyli młodości jakże wielkie te ofiary ja miłość szczęście ja niebo za młodu umiał poświęcić dla sprawy narodu z żalem lecz z męstwem a dzisiaj ja stary dzisiaj powinność rozpacz Wola Boża pędzą mnie w pole, a ja siwej głowy nie śmiem oderwać od tych ścian podnóża, ażeby twojej nie stracić. Rozmowy. Umilknął. Zwierzy słychać tylko jęki. W milczeniu długie przeciekły godziny. Noc rozrzedniała i promek jutrzenki już zarumienił lica cichej wody. Pomiędzy liściem drzemiącej krzewiny, ze szmerem ranne przewiewały chłody. Taszęta ciche mozwały się pieniem. umilkły znowu i długim milczeniem znać dają, że się zbudziły za wcześnie. Konrad powstaje, wzniósł ku wieży czoło, długo na kratę poglądał boleśnie, słowik zanucił, Konrad naokoło spojrzał. Już ranek. opuścił przy łbice. W szerokie swoje płaszczotwarz twarz obwinął, skinieniem ręki żegna pustelnicę i w krzakach zginął. Tak duch piekielny od wrót pustelnika, na odgłos dzwonu porannego znika. Część czwarta. Uczta. Był dzień patrona, uroczyste święto. Komtury z braćmi do stolicy jadą. Białe chorągwie na wieżach zatknięto. Konrad rycerze ma uczcić biesiadą. Sto białych płaszczów powiewa za stołem. Na każdym płaszczu czerni się krzyż długi. To byli bracia, a za nimi kołem Młodzi giermkowie stoją dla posługi. Konrad na czele. Po lewicy tronu wziął miejsce Witołt ze swymi hetmany. Dawniej był wrogiem, dziś gościem zakonu. Przeciwko litwie sojuszem związany. Już Mistrz powstawszy daje uczty hasło. Cieszmy się w Panu! Wnet puchary błysły. — Cieszmy się w panu! Tysiąc głosów wrzasło. Srebra zabrzmiały, strugi wina trysły. Walenrod usiadł i na łokciu wsparty słuchał z pogardą nieprzystojnych gwarów. Umilkła wrzawa, ledwie ciche żarty, gdzie niegdzie przerwą lekki dźwięk pucharów. — Cieszmy się, rzecze! — Cóż to, bracia moi — Także rycerzom cieszyć się przystoi? Zrazu wrzask pijany, a teraz szmer cichy. Mamyż ucztować jak zbójce lub mnichy? Inne zwyczaje były zamych czasów, kiedy na pełnym trupu w bojowisku, wśród gór kastylskich lub finlandzkich lasów, przy obozowym piliśmy ognisku. Tam były pieśni. Między waszym gminem, czyż nie ma barda albo. Menestrela Serce człowieka wino rozwesela Ale piosenka jest dla myśli winem Zarazem różni śpiewacy powstali Tam Włoch otyły słowicze mitony Konrada męstwo i pobożność chwali ówdzie Trubadur od brzegów Garony Opiewa dzieje miłosnych pasterzy Zaklętych dziewic i błędnych rycerzy Walenrod drzemał Piosenki ustały Nagle zbudzony przerwanym łoskotem cisnął Włochowi trzos ładowny złotem. Mnie rzekł, jednemu śpiewałeś pochwały. Jeden nie może dać innej nagrody. Weź i pójdź z oczu. Ów trubadur młody, który piękności i miłości służy. Niechaj daruje, że w rycerskim gronie dziewicy nie masz, co by mu na łonie wdzięczna przypieła marny kwiatek róży. Tu róże zwiędły. Innego chcę barda. Zakonnik rycerz innej chcę piosenki. Niechaj mi będzie tak dzika i twarda, jak hałas rogów i oręża szczęki. I tak ponura, jak klasztorne jęki. I tak ognista, jak samotnik pijany. Dla nas, co święci mi mordujem ludzi. Mordercza piosenka, niech świętość ogłasza. Niechaj rozczula i gniewa i nudzi. I znowu niechaj znudzonych przestrasza. Takie jest życie. Taka piosenka nasza. Kto ją zaśpiewa? Kto? Ja, odpowiedział sędziwy starzec, który u podwojów między gieronkami i paziami siedział. Prusak czy Litwin, jak widać ze strojów. Brodę miał gęstą, wiekiem ubieloną. Głowy obwiewa ostatek siwizny szoło i oczy zakryte zasłoną w twarzy wyryte lat i cierpień blizny w prawicy starą ludnie pruską nosił a lewą rękę wyciągnął do stoła i tym skinieniem posłuchania prosił ucichli wszyscy Ja śpiewam zawoła. Dawniej Prusakom mi litwie śpiewałem, Dziś jedni legli w ojczyzny obronie. Drudze żyć nie chcąc po ojczyzny zgonie, Dobić się wolą nad jej martwym ciałem. Jak sługi wierne w dobrym i złym losie, Giną na swego dobroczyńcy stosie. Inni sromotnie po lasach się kryją, inni, jak witołt, między wami żyją. Ale po śmierci, Niemcy, wy to wiecie, sami spytajcie niecnych zdrajców kraju, co oni poczną, gdy na tamtym świecie, wskazani wiecznym ogniom na pożarcie, zechcą swych przodków wywoływać z raju. Jakim językiem poproszą o wsparcie, czy w ich niemieckiej, barbarzyńskiej mowie, głos dzieci swoich uznają przodkowie? O dzieci, jaka na litwę sromota, żaden mi, żaden nie przyniósł obrony, gdy od ołtarza stary Wajdelota byłem w niemieckich kajdanach wleczony. Samotny. W obcej ziemi zestarzałem. Śpiewak. Niestety. Śpiewać nie mam komu. Na litwę patrząc oczy wypłakałem. Dzisiaj, jeżeli chcę westchnąć do domu. Nie wiem gdzie leży mój dom ulubiony. Czy tam, czy ówdzie, czyli z tamtej strony. Tu tylko w sercu, tu się ochroniło. Co w mej ojczyźnie najlepszego było, i te ubogie dawnych skarbów szczątki. Weźcie mi, Niemcy, weźcie mi pamiątki. Jak zwyciężony rycerz na ognisku zachowa życie, ale cześć utraca, i dni wzgardzone wlekąc w pośmiewisku, znowu do swego zwycięzcy powraca, i raz ostatni, wytężając ramię, broń swą pod jego stopami rozłamie. Tak mnie ostatnio natchnęła ochota. Jeszcze do lutni ośmieliłem rękę. Niech wam ostatni w Litwie, wajdelota, Nuci ostatnią litewską piosenkę. Skończył i czekał mistrza odpowiedzi. Czekają wszyscy w milczeniu głębokiem. Konrad badawczym i szyderczym okiem Witał daliców i poruszeń śledzi. Ostrzegli wszyscy, kiedy Wajdelota mówił o zdrajcach, jak się Wito utmienił. Zsiniał, pobladnął, znowu się czerwienił. Dręczy go również gniew i sromota. Na koniec szable ściskając u boku. Idzie zdziwioną gromadę roztrąca. Spojrzał na starca, zahamował kroku, i chmura gniewu nad czołem wisząca. Opadła nagle w bystrym łez potoku. Powrócił. Usiadł płaszczem twarz zasłania i w tajemnicze utonął dumania. A Niemcy z cicha, czyliż do biesiad przypuszczać mamy żebrające dziady? Kto słucha pieśni i kto je zrozumie? Takie odgłosy w biesiadniczym tłumie coraz żywszymi przerywano śmiechy. Paziowie krzyczą, świstając w orzechy. O co jest nuta litewskiego śpiewu? Wtem Konrad powstał. Waleczni rycerze, dziś zakon wedle starego zwyczaju Od miast i książąt podarunki bierze. Jak winne hołdy z podległego kraju, Żebrak wam piosnkę przynosi w ofierze. Złożenia hołdu nie brońmy starcowi, Weźwijmy piosnkę, będzie to grosz wdowi. Pośród nas widzim książęcia Litwinów, Gośćmi zakonu są jego wodzowie. Miło im będzie pamięć dawnych czynów słyszeć w ojczystej, odświeżoną mowie. Kto nie rozumie, niechaj się oddali. Ja. Czasem lubię te posępne jęki, niezrozumiałej litewskiej piosenki. Jak lubię łoskot rozhukanej fali, albo szmer cichy wiosennego deszczu. Przy nich spać miło. Śpiewaj, stary wieszczu. Pieśń Wajdeloty. Kiedy zaraza litwę ma uderzyć, I przyjście wieszcza odgadnie źrenica, bo jeśli słuszna Wajdelotom wierzyć, nieraz na pustych cmentarzach i błoniach staje widomie morowa dziewica. W bieliźnie z wiankiem ognistym na skroniach. Czołem przenosi białowieskie drzewa, a w ręku Chustką skrwawioną powiewa. Strażnice zamków oczy pod hełm kreją, A psy wieśniaków zarywszy pysk w ziemi, Kopią śmierć wietrzą i okropnie wyją. Dziewica stąpa kroki złowieszczemi, sioła, zamki i bogate miasta, A ile razy krwawą chustką skinie. Tyle pałaców zmienia się w pustynię. Gdzie noga stąpi, świeży grób wyrasta. Zgubne zjawisko. Ale więcej zguby wróżył Litwinom od niemieckiej strony. szyszak błyszczący, ze strusimi czuby i płaszcz szeroki, krzyżem naczerniony. Gdzie przyszły stopy takiego widziadła? Niczym jest klęska wiosek albo grodów. Cała kraina w mogiłę zapadła. Ach! Litewską duszę mógł ochronić. Pójdź do mnie, siądźmy na grobie narodów, będziemy dumać, śpiewać i łzy ronić. O, wieści gminna, ty, arko przymierza, między dawnymi i młodszymi laty, w tobie lud składa broń swego rycerza, swych myśli przędzy i swych uczuć kwiaty. Arko, tyś żadnym nie złamana ciosem. Póki cię własny twój lud nie znieważy. O pieśni gminna, ty stoisz na straży narodowego pamiątek kościoła. Z archanielskimi skrzydłami i głosem. Ty czasem dzierżysz i broń archanioła. Płomień rozgryzie malowane dzieje. Skarby mieczowi spustoszą złodzieje. Pieśń ujdzie cało. Tłum ludzi obiega. A jeśli podłe dusze nie umieją karmić ją żalem i poić nadzieją, ucieka w góry. Do gruzów przylega i stamtąd dawne opowiada czasy. Tak słowik z ogniem zajętego gmachu wyleci, chwilę przysiądzie na dachu. Gdy dachy runą, on ucieka w lasy i brzmiącą piersią nad zgliszcza i groby, nuci podróżnym piosenkę żałoby. Słuchałem piosnek. Nieraz kmieć stuletni trącając kości żelazem oraczem, stanął i zagrał na wierzbowej fletni pacierz umarłych, lub rymowym płaczem was zgłosił, wielcy ojcowie, bezdzietni. Echa mu wtórzą, ja słuchałem z dala, tym mocniej widok i piosnka rozżala, żem był jedynym widzem i słuchaczem. Jak w dzień sądny z grobowca wywoła Umarłą przeszłość trąba archanioła. Tak na dźwięk pieśni, kości spod mej stopy. W olbrzymie kształty zbiegły się i zrosły. Z gruzów powstają kolumny i stropy. Jeziora puste brzmią licznymi wiosły, I widać zamków otwarte podwoje. Korony książąt, wojowników w zbroje. Śpiewają w jeszcze. Tańczy dziewic z grono. Marzyłem cudnie, Srodzem je zbudzono. Zniknęły łasy i ojczyste góry. Myśl znużonymi, ulatując pióry, spada, w domowe tuli się zacisze. Lutnia umilkła w odrętwiałym ręku, wśród żałosnego spółrodaków jęku. Często przeszłości głosu nie dosłyszę. Lecz dotąd iskry młodego zapału, tlą w głębi piersi. Nieraz ogień wzniecą, dusze ożywią i pamięć oświecą. Pamięć naówczas, jak lampa z kryształu, ubrana pędzlem w malowane obrazy, chociaż ją zaćmi pył i liczne skazy. Jeżeli świecznik postawisz w jej ręce, jeszcze świeżością barwy znęci oczy Jeszcze na śnienach pałacu roztoczy Kraśne, acz nieco przyćmione kobierce Gdybym był zdolny własne ognie przelać W piersi słuchaczów i wskrzesić postaci Zmarłej przeszłości Gdybym umiał strzelać brzmiącymi słowy Do serca współbraci Może by jeszcze w tej jedynej chwili Kiedy ich piosnka ojczysta poruszy Uczuli w sobie dawne serca bicie Uczuli w sobie... Dawną wielkość duszy, i chwilę jedną tak górnie przeżyli, jak ich przodkowie, niegdyś całe życie. Lecz po co zbiegłe wywoływać wieki, i swoich czasów śpiewak nie obwini, bo jest mąż wielki, żywy, niedaleki. O nim zaśpiewam. Uczcie się, Litwini. Umilknął starzec i dokoła czy Niemcy dalej pozwolą mu śpiewać. W sali dokoła była cichość głucha. Ta zwykła wieszczów na nowo zagrzewać. Zaczął więc piosnkę, ale innej treści, bo głos na spadki wolniejsze rozmierzał. Po strunach słabiej i rzadziej uderzał i z hymnu zstąpił do prostej powieści. Powieść Wajdeloty Skąd Litwi nie wracali? Z nocnej wracali wycieczki. Wieźli łupy bogate, w zamkach i w cerkwiach zdobyte. Tłumy brańców niemieckich z powiązanymi rękami, ze stryczkami na szyjach, biegą przy koniach zwycięzców. Poglądają ku Prusom i zalewają się łzami. Poglądają na kowno i polecają się Bogu. W mieście Kownie po środku ciągnie się błonie Peruna. Tam książęta litewscy, gdy po zwycięstwie wracają. Zwykli rycerze niemieckich palić na stosie ofiarnym. Dwaj rycerze pojmani jadą bez trwogi do Kowna. Jeden młody i piękny, drugi latami schylony. Oni sami wśród bitwy, chówce niemieckie rzuciwszy, między Litwinów uciekli. Książek Jejstut ich przyjął. Ale strażą otoczył. Pyta, z jakiej krainy, w jakich zamiarach przybyli. Nie wiem, rzecze młodzieniec, jaki mój ród i nazwisko, bo dziecięciem od Niemców byłem w niewolę schwytany. Pomnę tylko, że kiedyś w Litwie, śród miasta wielkiego, stał dom moich rodziców. Było to miasto drewniane. Na pagórkach wyniosłych dom był z cegły czerwonej. Wkoło pagórków na błoniach puszcza szumiała jodłowa. Środkiem lasów daleko białe błyszczało jezioro. Razu jednego wrzask nas ze snu przebudził. Dzień ognisty zaświtał w okna. Trzaskały się szyby. Kłęby dymu buchnęły po gomachu. Wybiegliśmy w bramy. Płomień wiał po ulicach, iskry sypały się gradem. Krzyk okropny. Dobroni! Niemcy są w mieście! Do broni. Ojciec wypadł z orężem. Wypadł i więcej nie wrócił. Niemcy wpadli do domu. Jeden wypuścił się za mną. Zgonił, porwał mnie na koń. Nie wiem, co stało się dalej. Tylko krzyk mojej matki długo. Długo słyszałem. Pośród szczęku oręża domów runących łoskotu. Krzyk ten ścigał mnie długo. Krzyk ten pozostał w mym uchu. Teraz jeszcze gdy widzę pożar i słyszę wołania, krzyk ten budzi się jako echo w jaskini za odgłosem piorunu. A to jest wszystko, co z Litwy, co od rodziców wywiozłem. W sennych niekiedy marzeniach widzę postać szanowną matki i ojca i braci. Ale coraz to dalej jakaś mogła tajemnicza, coraz grubsza i coraz ciemniej zasłania ich rysy. Lata dzieciństwa płynęły, żyłem wśród Niemców jak Niemiec. Miałem imię Waltera, Alfa nazwisko przydano, imię było niemieckie, dusza litewska została, został żal po rodzinie, ku cudzoziemcom nienawiść, winrych. Mistrz Krzyżacki chował mnie w swoim pałacu. On sam do chrztu mnie trzymał, kochał, upieścił jak syna. I am się nudził w pałacach. Z kolan Winrycha uciekał do Wajdeloty Starego. Wówczas pomiędzy Niemcami był Wajdelota Litewski, wzięty w niewolę przed laty. Służył tłumaczem wojsku. Ten, gdy się o mnie dowiedział, żem sierota i Litwin... Często mnie wabił do siebie, rozpowiadał o Litwie. Duszę stęsknioną otrzeźwiał pieszczotami, dźwiękiem mowy ojczystej i pieśnią. On mnie często ku brzegom mniem nasinego prowadził. Stamtąd lubiłem na miłe góry ojczyste poglądać. Gdyśmy do zamku wracali, starzec łzy mi ocierał. Aby nie wzbudzić podejrzeń, łzy mi ocierał a zemstę przeciw Niemcom podniecał. Pomnę, jak w zamek wróciwszy, nóż ostrzyłem tajemnie, z jaką zemsty rozkoszą. Rżnąłem kobierce winrycha lub kaleczyłem zwierciadła. Na tarczy jego błyszczącą piasek miotałem i plwałem. Potem, w latach młodzieńczych, częstośmy z portu pedy, w łódkę za starcem siadali brzegi litewskie odwiedzać. Rwałem kwiaty ojczyste, a czarodziejska ich wonia tchnęła w duszę jakobyś dawne i ciemne wspomnienia. Upojane tą wonią, zdało się, że dzieci jałem, że w ogrodzie rodziców z braćmi igrałem małymi. Starzec pomagał pamięci. On piękniejszymi słowami niż zioła i kwiaty. Jakby miło w ojczyźnie pośród przyjaciół i krewnych pędzić chwilę młodości. Ileż to dzieci litewskich! Szczęścia takiego nie znają, płacząc w kajdanach zakonu. To słyszałem na błoniach, lecz na wybrzeżach połągi, gdzie grzmiącymi piersiami białe roztrąca się morze i z tej gardzieli piasku strumienie wylewa. Widzisz, mawiał mi starzec, Łąki nadbrzeżnej kobierce? Już je piasek obleciał. Widzisz te zioła pachnące? Czołem silą się jeszcze przebić śmiertelne pokrycie. Ach, daremnie, bo nowa żwiru nasuwa się hydra. Białe płetwy roztacza, lady żyjące podbija i rozciąga dokoła dzikiej królestwo pustyni. Synu, plony wiosenne żywo do grobów trącone to są ludy podbite. Bracia to nasi Litwini, synu. Piaski z za morza burzą pędzone. To Zakon. Serce bolało, słuchając. Chciałem mordować Krzyżaków, albo do Litwy uciekać. Starzec hamował zapędy. Wolnym rycerzom, powiadał, wolno wybierać oręże i na polu otwartym bić się z równymi siłami. Tyś niewolnik. Jedyna broń niewolników jest zdrada. Zostań jeszcze i przejmij sztuki wojenne od Niemców. Staraj się zyskać ich ufność. Dalej obaczym, co począć. Byłem posłuszny starcowi. Wszedłem z wojskami teutonów. Ale w pierwszej potyczce ledwiem obaczył chorągwie. Ledwiem narodu mojego pieśni wojenne usłyszał. Poskoczyłem ku naszym. Starca za sobą przywodzę. I jako sokół wydarty z gniazda i w klatce żywiony, choć srogimi mękami łowcy odbiorą mu rozum i puszczają, żeby braci sokołów wojował. Skoro wzniesie się w chmury, skoro pociągnie oczyma po niezmiernych obszarach swojej błękitnej ojczyzny. Wolnym odetchnie powietrzem, szelest swych skrzydeł usłyszy. Pójdź, myśliwcze, do domu, z klatką nie czekaj sokoła. Skończył młodzieniec, a Kiejstut słuchał ciekawie słuchała córa Kiejstuta, Aldona. Młoda i piękna jak bóstwo, jesień płynie, z jesienią ciągną się długie wieczory. Kiejstutówna, jak zwykle, w sióstr i rówienni z orszaku. Za krosnami usiada albo się bawi przędziwem. A gdy igły migocą, Toczą się chybkie wrzeciona. Walter stoi i prawi cuda o krajach niemieckich i o swojej młodości. Wszystko, co Walter powiadał, łowi uchem dziewica. Myślą łakomą połyka. Wszystko umie na pamięć. Nieraz i we śnie powtarza. Walter mówił, jak wielkie zamki i miasto za niemnem Jakie bogate ubiory, jakie wspaniałe zabawy, jak na gonitwach waleczni kopije kruszą rycerze, a dziewice z krużganków patrzą i wieńce przyznają. Walter mówił o wielkim Bogu, co włada za niemnym, i o niepokalanej syna Bożego Rodzicy, której postać anielską w cudnym pokazał obrazku. Ten obrazek młodzieniec nosił pobożnie na piersiach. Dziś Litwince darował, gdy ją do wiary nawracał, gdy pacierze z nią mówił. Chciał wszystkiego nauczyć, co sam umiał. Niestety, on ją i tego nauczył, czego dotąd nie umiał. On nauczył ją kochać. I sam uczył się wiele, z jakim rozkosznym wzruszeniem słyszał z ust jej litewskiej już zapomniane wyrazy. Z każdym wskrzeszonym wyrazem budzi się nowe uczucie, jako iskra z popiołu. Były to słodkie imiona pokrewieństwa, przyjaźni, słodkiej przyjaźni. I jeszcze słodszy wyraz nad wszystko. Wyraz miłości, któremu nie masz równego na ziemi oprócz wyrazu. Ojczyzna. Skądże! Pomyślał stud Nagła w mej córce odmiana. Gdzie jej dawna wesołość, gdzie jej dziecinne rozrywki? W święto wszystkie dziewice idą zabawiać się tańcem. Ona siedzi samotna albo z Walterem rozmawia. W dzień powszedni dziewice trudnią się igłą lub krośną. Jej z rąk igła wypada. Nici plątają się w krośnach. Sama nie widzi co robi. Wszyscy mi to powiadają. Wczoraj postrzegłem, że róży kwiatek wyszyła zielono, a listeczki czerwonym umalowała jedwabiem. Jakże mogłaby widzieć, kiedy jej oczy i myśli tylko oczu Waltera, rozmów Waltera szukają. Ile razy zapytam, gdzie ona poszła? W dolinę! Skąd powraca? Z doliny! Cóż w tej dolinie? Młodzieniec ogród dla niej zasadził. Jestże ten ogród piękniejszy niż li me sady zamkowe? Pysznek jej tu miał sady, pełne jabłek i gruszek, dziewickowieńskich ponęta. Nie ogródek to wabi. Zimą widziałem jej okna, cała szyba tych okien co obrócone do Niemca, czyste jakby śród maja, lód nie zaciemnił kryształu. Walter chodził tamtędy, pewnie siedziała u okna i gorącym westchnieniem lody na szybach stopiła. Ja myśliłem, że on ją czytać i pisać nauczy, słysząc, że wszyscy książęta dzieci swe uczyć zaczęli. Chłopiec dobry, waleczny, jak ksiądz w pismach ćwiczonym. Mamże go z domu wypędzić. On tak potrzebny dla Litwy. Kówce najlepiej szykuje, sypie najlepiej okopy. Broń piorunową urządza i jeden mi staje za wojsko. Pójdź, Walterze, bądź zięciem moim i bij się za Litwę. Walter pojął Aldonę. Niemcy. Wy pewnie myślicie, że tu koniec powieści. W waszych miłosnych romansach, gdy się rycerze pożenią, kończy trubadur piosenkę. Tylko dodaję, że żyli długo i byli szczęśliwi. Walter kochał swą żonę, lecz miał duszę szlachetną. Szczęścia w domu nie znalazł, bo go nie było w ojczyźnie. Ledwie śniegi ponikły. Pierwszy zanucił skowronek. Innym krajom skowronek miłość i rozkosz obwieszcza. Biednej Litwie co roku wróży pożary i rzezie. Ciągną szeregi krzyżowe niezliczonymi tłumami. Już od gór zaniemieńskich echo do kowna zanosi. Wojska mnogiego hałasy, chrzęst zbrój, rżenia rumaków. Jak mgła spuszcza się obóz. Błonia szeroko zaległa. Tu i ówdzie migocą straże naczelnych proporce, jak łyskania przed burzą. Niemcy stanęli na brzegu. Mosty po niemnie rzucili. Kowno dokoła oblegli. Dzień w dzień od taranów walą się mury i baszty. Noc w noc miny burzące kopią się w ziemi jak krety. Pod niebiosami ognistym Wznosi się bomba polotem I jak sokół na ptaki Z góry na dachy uderza Kowno w gruzy runęło Litwa do Kiejdan uchodzi W gruzach runęły Kiejdany Litwa po górach i lasach broni się Niemcy dalej ciągną Plądrując i paląc Kiejstut z Walterem Pierwsi w bitwach Ostatni w odwracie. Piejstut zawsze spokojny. Od dzieciństwa przywyknął bić się z nieprzyjacielem. Wpadać, zwyciężać uciekać. Wiedział, że jego przodkowie zawsze z Niemcami walczyli. Idąc w ślady swych przodków, bił się i nie dbał o przyszłość. Inne były Waltera, myśli. Chowany śród Niemców znał potęgę zakonu. Wiedział, że mistrza wezwanie. Z całej Europy wyciąga skarby, oręże i wojska. Prusy broniły się niegdyś, starły prusaków Teutony, Litwa pierwej czy później, równej ulegnie kolei. Widział niedole prusaków, drżał nad przyszłością Litwinów. Synu, Kejstud zawoła, zgubnym ty jesteś prorokiem. Z oczu mi zdarłeś zasłonę, aby otchłanie pokazać. Kiedy ciebie szukałem, zda się, że ręce osłabły i z nadzieją zwycięstwa z piersi uciekła odwaga. Cóż poczniemy z Niemcami? Ojcze, Walter powiadał, wiem ja sposób jedyny, straszny, skuteczny, niestety. Może kiedyś objawię. Tak rozmawiali po bitwie, nim ich trąba ku nowym bitwom i klęskom wezwała. Kiejstut coraz smutniejszy. Walter, jak mocno zmieniony. Dawniej, chociaż nie bywał nigdy zbytecznie wesoły, w chwilach nawet szczęśliwych lekki mrok zamyślenia lice jego przysłaniał. Ale w objęciach Aldony dawniej miewał pogodne czoło i lice spokojne. Zawsze ją witał uśmiechem. Czułym pożegnał wejrzeniem. Teraz zda się, że jakaś skryta dręczyła go boleść. Cały ranek przed domem z założonymi rękami patrzy na dymy płonących z dala miasteczek i wiosek. trzy dzikimi oczyma. W nocy porywa się ze snu i przez okno krwawą łunę pożarów uważa. Mężu drogi, co tobie? Pyta ze łzami Aldona. Co mnie? Będziesz spokojnie drzemał, aż Niemcy napadną, sennego związawszy w ręce katowskie oddadzą. Boże, uchowaj mężu. Straże pilnują okopów. Prawda, straże pilnują. Czuł wami szablę mam w ręku. A kiedy wyginą straże, wyszczerbi się szabla. Słuchaj, jeśli starości, nędnej starości dożyję, Bóg nam zdarzy pociechę z dziatek. Te Niemcy napadną, żonę zabiją, dzieci wydrą, uwiozą daleko. I nauczą wypuszczać strzałę na ojca własnego. Ja sam może bym ojca, może bym braci mordował. Gdyby nie lota Drogi Walterze, ujedźmy. Dalej, w Litwę skryjmy się. W lasy i góry od Niemców. My odjedziemy. A inne matki i dzieci zostawim. Tak uciekali prusacy. Niemiec ich w Litwie dogonił. Jeśli nas w górach wyśledzi, znowu dalej ujedziem. Dalej. Dalej nieszczęsna. Dalej ujedziem za Litwę. W ręce talarów lub rusi? Na tę odpowiedź. Aldona pomieszana milczała. Jej zdawało się dotąd, że ojczyzna jak świat jest długa, szeroka bez końca. Pierwszy raz słyszy, że w Litwie całej nie było schronienia. Załamawszy ręce, pyta Waltera, co począć. Jeden sposób, Aldona, jeden pozostał Litwinom. Skruszyć potęgę zakonu... Mnie ten sposób wiadomy. Lecz nie pytaj dla Boga. Stokroć przeklęta godzina, w której od wrogów zmuszony chwycę się tego sposobu. Więcej nie chciał powiadać. Próś Baldone nie słuchał. Litwy tylko nieszczęścia słyszał i widział przed sobą, aż na koniec płomień zemsty w milczeniu karmiony, klęsk i cierpień widokiem wzdał się i serce ogarnął. Wszystkie wytrawił uczucia, nawet jedyne uczucie, dotąd mu żywot słodzący, nawet uczucie miłości. Tak u białowieskiego dębu, jeżeli myśliwi, ogień tajemniczy wznieciwszy, rdzeń głęboko wypalą. Wkrótce lasów monarcha straci swe liście powiewne. Z wiatrem polecą gałęzie. Nawet jedyna zieloność, dotąd mu czoło zdobiąca. Uschnie korona je miały. Długo Litwini po zamkach, górach i lasach błądzili, napadając na Niemców lub napadani wzajemnie, aż stoczyła się straszna bitwa na błoniach rudawy, gdzie kilkadziesiąt tysięcy młodzi litewskiej poległo, obok tyluż tysięcy wozów i braci krzyżowych. Niemcom wkrótce posiłki świeże ciągnęły z za morza. Kiejstut i Walter z garstką mężów przebili się w góry. Z wyszczerbionymi szablami, z porąbanymi tarczami, kurzem, posoką okryci weszli posępni do domu. Walter nie spojrzał na żonę, słowa do niej nie wyrzekł. Po niemiecku z Kiejstutem i Wajdelotą rozmawiał. Nie rozumiała Aldona. W serce tylko wróżyło jakieś okropne wypadki. Gdy zakończyli obradę. Wszyscy trzej ku Aldonie smutne zwrócili wejrzenie. Walter patrzył najdłużej z niemej wyrazem rozpaczy. Wtem, gęstymi kroplami łzy mu rzuciły się z oczu. Upadł do nóg Aldony, ręce jej cisnął do serca. I przepraszał za wszystko, co ucierpiała dla niego. Piada — mówił. Niewiastom, jeśli kochają szaleńców których oko wybiegać lubi za wioski granice. W których myśli jak dymy wiecznie nad dachu latują. Których sercu nie może szczęście domowe wystarczyć. Wielkie serca, Aldono. Są jak ule zbyt wielkie. Miód ich zapełnić nie może. Stają się gniazdem jaszczurek. Daruj, Luba Aldono. Dzisiaj chcę w domu pozostać. Dzisiaj o wszystkim zapomnę. Dzisiaj... Będziemy dla siebie, czym bywaliśmy dawniej. Jutro. I nie śmiał dokończyć. Jaka radość, Aldonie. Zrazu myśli nieboga, że się Walter odmieni. Będzie spokojny, wesoły. Widzi go mniej zamyślonym, w oczach więcej żywości. W licach dostrzega rumieniec. Walter u nóg Aldony cały wieczór przepędził. Litwę, krzyżaków i wojnę rzucił na chwilę w niepamięć. Mówił o czasach szczęśliwszych, swego do Litwy przybycia. Pierwszej z Aldoną rozmowy. Pierwszej w Dolinie Przechadzki i o wszystkich dziecinnych, ale sercu pamiętnych, pierwszej miłości zdarzeniach. Za cóż tak lubę rozmowy słowem jutro przerywa. I zamyśla się znowu. Długo na żonę pogląda. Łzy mu kręcą się w oczach. Chciałby coś wyrzec i nie śmie? Czyliż dawne uczucia, szczęścia dawnego pamiątki, wszystkie rozmowy, wszystkie tego wieczora pieszczoty czyliż będą ostatnim blaskiem świecznika miłości? Darmo się pytać. Aldona patrzy, czeka niepewna. I wyszedłszy z komnaty, jeszcze przez szpary pogląda. Walter wino nalewał. Mnogie wychylał puchar i Wajdelote starego na noc u siebie zatrzymał. Słońce ledwo wschodziło. Tętnią po bruku kopyta. Dwaj rycerze z tumanem rannym spieszą się w góry. Wszystkie by straże zmylili. Jednej nie mogli omylić. Czujne są oczy kochanki. Zgadła ucieczkę Aldona. Drogę w dolinie zabiegła. Smutne to było spotkanie. Wróć się! Luba! Do domu! Wróć się! Ty będziesz szczęśliwa! Może będziesz szczęśliwa! W lubej rodziny objęciach! Jesteś młoda i piękna! Znajdziesz pociechy, zapomnisz. Wielu książąt dawniej o twą starało się rękę. Jesteś wolna, jesteś wdową po wielkim człowieku, który dla dobra ojczyzny wyrzekł się nawet i ciebie. Bywaj zdrowa. Zapomnij zapłacz niekiedy nade mną. Walter wszystko utracił, Walter sam jeden pozostał, tak o wiatr na pustyni błąkać się musi po świecie, zdradzać, mordować i potem ginąć śmiercią haniebną. Ale po latach ubiegłych imię Alfa na nowo zabrzmi w Litwie i kiedyś z ust Wajdelotów posłyszysz czyny jego. Na ten czas luba, na ten czas pomyślisz, że ów rycerz straszliwy, chmurą tajemnic okryty. Jednej tobie znajomy, twoim był kiedyś małżonkiem, i niech dumy uczucie będzie pociechą sieroctwa, Słucha w milczeniu Aldona, chociaż nie słyszę ni słowa. Jedziesz? Jedziesz?-krzyknęła i zatrwożyła się sama słowem Jedziesz. To jedno słowo brzmiało w jej uchu nic nie myśliła o niczym pomnieć nie mogła jej myśli, jej pamiątki, jej przyszłość wszystko splątało się tłumnie ale sercem odgadła, że niepodobna powracać. Że niepodobna zapomnieć. Oczy zbłąkane toczyła. Kilka razy Waltera dzikie spotkała wejrzenie. W tym wejrzeniu już dawniej nie znajdowała pociechy i zdawała się szukać czegoś nowego, i w koło oglądała się znowu. W koło pustynie i lasy. W środku lasu samotna błyszczy za niemnym wieżyca. Był to klasztor zakonnic, chrześcijan smutna budowa. Na tej wieżyc spoczęły oczy i myśli Aldony. Jak gołąbek porwany wiatrem, Wśród morskiej topieli, pada na maszty samotne nieznajomego okrętu. Walter zrozumiał Aldonę. Udał się za nią w milczeniu. Opowiedział swój zamiar. Tajć przed światem nakazał. I ubramy. Niestety. Straszne to było rozstanie. Alf z Wajdelotą pojechał. Dotąd nic o nich, nic słychać. Biada, biada, jeżeli dotąd nie spełnił przysięgi. Jeśli zrzekłszy się szczęścia, szczęścia Aldony zatruwszy. Jeśli tyle poświęcił i dla niczego poświęcił. Przyszłość resztę pokaże. Niemcy, skończyłem piosenkę. Koniec już, koniec. Wielki szmer na sali. I cóż ów Walter? Jakie jego czyny? Gdzie? Nad kim zemsta? Słuchacze wołali. Mistrz tylko jeden, wśród szumnej drużyny, siedział milczący z pochyloną głową, On mocno wzruszony. Porywa co chwila puchary z winem i do dna wychyla. W jego postaci zmianę widać nową. Różne uczucia w nagłych błyskawicach Po rozpalonych krzyżują się licach. Coraz to groźniej czoło mu się chmurzy, usta drżą sine. Obłąkane oczy latają niby jaskółki śród burzy. Wreszcie płaszcz zrzuca i na środek skoczy. Gdzie koniec pieśni? Wraz mi koniec śpiewaj. Albo daj lutnie. Czego drżący stoisz? Podaj mi lutnie, puchary nalewaj, zaśpiewam koniec, jeśli ty się boisz. Znam ja was. Każda piosnka wajdelot nieszczęście wróży, jak nocnych psów wycie. Mordy, pożogi, wyśpiewać lubicie. Nam zostawiacie chwałę i zgryzoty. Jeszcze w kolebce wasza pieśń zdradziecka na kształt gadzina obwija piersi dziecka. I wlewa w duszę najsroższe trucizny. Głupią chęć sławy i miłość ojczyzny. Ona to idzie za młodzieńcem w ślady, Jak zabitego ciennie przyjaciela. Zjawia się nieraz w pośrodku biesiady, Aby krew mieszać w puchary wesela. Słuchałem pieśni. Za nadto, niestety. Stało się. Stało. Znam cię. Zdraj stary. Wygrałeś. Wojna. Triumf dla poety. Dajcie mi wina. Spełnią się zamiary. Wiem koniec pieśni. Nie. Zaśpiewam inną. Kiedy walczyłem na górach Kastyli. Tam mnie maurowie ballady uczyli. Starcze graj nutę, tę nutę dziecinną, która w dolinie, Ech, był to czas błogi. Na tę muzykę zwykłem zawsze nucić, wracaj, że starcze, bo przez wszystkie bogi niemieckie, pruskie, starzec musiał wrócić. Uderzył lutnie i głosem niepewnym szedł za dzikimi tonami Konrada, jako niewolnik za swym panem gniewnym. Tymczasem światła gasnęły na stole, rycerzy długa uśpiła biesiada. Lecz Konrad śpiewa, budzą się na nowo, stają i w szczupłym ścisnąwszy się kole, pilnie zważają każde pieśni słowo. Ballada. Alpuhara Już w gruzach leżą maurów posady, naród ich dźwiga żelaza. Bronią się jeszcze twierdze Grenady, ale w Grenadzie zaraza. Broni się jeszcze zwierz Alpuhary Almanzor z garstką rycerzy. Hiszpan pod miastem zatknął sztandary, jutro do szumu uderzy. O wschodzie słońca ryknęły spirze, rwał się okopy, Mur wali. Już z minaretów błysnęły krzyże, Hiszpanie zamku dostali. Jeden Almanzor, widząc sferoty zbite w upornej obronie, Przerznął się między szable i groty, Uciekł i zmylił pogonie. Hiszpan na świeżej zamku ruinie, Pomiędzy gruzy i trupy, Zastawia ucztę, kąpie się w winie. Rozdziela brańce i łupy. Wtem straż na wodzom donosi, że rycerz obcej krainy O posłuchanie co rychlej prosi, Ważne przywożąc nowiny. Był to almanzor, król muzułmanów. Rzucił bezpieczne ukrycie. Sam się oddaje w ręce Hiszpanów i tylko błaga o życie. Hiszpanie woła. Na Waszym progu przychodzę czołem uderzyć. Przychodzę służyć waszemu Bogu, waszym prorokom wierzyć. Niechaj rozgłosi sława przed światem, że Arab, że król zwalczony. Swoich zwycięzców chce zostać bratem, wasalem obcej korony. Hiszpanie męstwo cenić umieją, gdy Almanzora poznali, wódz go uścisnął, inni koleją jak towarzysza witali. Almanzor wszystkich wzajemnie witał. Wodza najczulej uścisnął, objął za szyję, za ręce chwytał, na ustach jego zawisnął. A wtem osłabnął, padł na kolana, ale rękami drżącymi, wiążąc swój zawój do nóg hiszpana, ciągnął się za nim po ziemi. Spojrzał dokoła. Wszystkich zadziwił. Zbladły, zsiniały miał lice. Śmiechem okropnym usta wykrzywił, krwią mu nabiegły źrenice. Patrzcie, o Giaury. Jam siny, blady. Zgadnijcie, czy im ja posłem. Jam was oszukał. Wracam z Grenady. Ja wam zarazę przyniosłem. Pocałowaniem wszczepiłem w duszę jad, co was będzie pożerać. Pójdźcie i patrzcie na mekatusze. Wy tak musicie umierać. Rzuca się, krzycze, ściąga ramiona. Chciałby uściśnieniem wiecznym wszystkich Hiszpanów przykuć do łona. Śmieje się, śmiechem szyderczym. Śmiał się. Już skonał. Jeszcze powieki. Jeszcze się usta nie zwarły, i śmiech piekielny został na wieki, do zimnych liców przymarły. Hiszpanie trwożni z miasta uciekli. Dżuma za nimi w ślad biegła. Z gór Alpuhary nim się wywlekli, reszta ich wojska poległa. Tak to przed laty mścili się Maurowie. Wy chcecie wiedzieć o zemście Litwina. Cóż, jeśli kiedy uiści się w słowie i przyjdzie mieszać zarazę do wina, ale nie. Nie, dziś inne zwyczaje. Książę Witoldzie. Dziś litewskie pany przychodzą własne oddawać nam kraje i zemsty szukać na swój lud znękany. Przecież nie wszyscy. Nie na Peruna. Jeszcze są w Litwie. Jeszcze wam zaśpiewam. Precz mi z tą lutnią. Zerwała się struna. Nie będzie pieśni. Ale się spodziewam, że kiedyś będą. Dziś zbytnie puchary, za nadtopiłem. Cieszcie się i bawcie, a ty, al. Manzor, precz mi z oczu stary. Precz mi z Albanem, samego zostawcie. Rzekł i niepewną, powracając drogą, znalazł swe miejsce. Na krzesło się rzucił. Jeszcze coś groził, uderzywszy nogą. Stół z pucharami i winem wywrócił. Na koniec osłabł. Głowa się schyliła na poręcz krzesła. Wzrok po chwili gasnął, i drżące usta piana mu okryła, i zasnął. Rycerze chwilę w zadumieniu stali. Wiedzą o smutnym nałogu Konrada, że gdy się winem zbytecznie zapali, w dzikie zapały w bezprzytomność wpada. Ale nauczcie publiczna sromota. przy obcych ludziach w bezprzykładnym gniewie kto go podniecił? Gdzie ów Wajdelota, wymknął się z ciżby, i nikt o nim nie wie. Były powieści, że Halban, przebrany litewską piosenkę Konradowi śpiewał, że tym sposobem znowu chrześcijan przeciw pogaństwu do wojny zagrzewał. Ale skąd w mistrzu tak nagłe odmiany? Za co się Witold tak srodze rozgniewał. Co znaczy mistrza ballada dziwaczna? Każdy w domysłach nadaremnie bada, część piąta. Wojna? Już konrad hamować nie zdoła, zapędów ludu i nalegań rady. Dawno już cały kraj o pomstę woła, za Litwy napaść i Witołda zdrady. Witołd, co wsparcia u zakonu żebrał dla odzyskania wileńskiej stolicy, teraz po uczcie, gdy wieści odebrał, że wkrótce ruszą w pole krzyżownicy, zmienił zamiary, nową przyjaźń zdradził i swych rycerzy tajnie uprowadził w zamki Teutonów leżące po drodze. Wszedł z wymyślonym od mistrza rozkazem. A potem oręż wydarłszy załodze, Wszystko wyniszczył ogniem i żelazem. Zakon i wstydem, i gniewem zagrzany, Krzyżową wojnę podniósł na pogany. Wychodzi bulla. Morzem lądem płyną nieprzeliczone wojowników roje. Możni książęta z wasalów drużyną Czerwonym krzyżem ozdabiają zbroje, A każdy na to swe życie poślubił, Aby pogaństwo ochrzcił lub wygubił. Poszli ku Litwie. I cóż tam sprawili? Jeśliś ciekawy, wynić na okopy. Spojrzyj ku Litwie, gdy się dzień nachyli. Zobaczysz łunę, co niebieskie stropy Krwawym płomieni ruczajem obleje. Oto są wojen napastniczych dzieje. Łacno je skreślić. rześ grabież, pożoga. I blask, co głupie rozwesela zgraje, a w którym mędrzec z bojaźnią uznaje głos Wołający o pomstę do Boga Wiatry pożogę coraz dalej niosły Rycerze dalej w głąb Litwy zabiegli Słychać rzekowno, że Wilno oblegli W końcu ustały i wieści, i posły Już w okolicy nie widać płomieni I niebo coraz dalej się czerwieni Darmo Prusacy z podbitej krainy Brańców i mnogich łupów wyglądają. Darmo ślą częstych gońców po nowinę. Spieszą się gońcy i nie powracają. Srogą niepewność, gdy każdy tłumaczy. Radby doczekać chociażby rozpaczy. Minęła jesień. Zimowe zamieci huczą po górach. Zawalają drogi. I znowu z dala na niebiosach świeci północne zorze. Czy wojny pożogi? Coraz widoczniej razi blask płomieni I niebo coraz bliżej się czerwieni Z Marienburga lud patrzy ku drodze Już widać z dala Kopie się przez śniegi kilku podróżnych Konrad, nasi wodze I jakże ich witać, zwycięzce Czy zbiegi? Gdzie reszta pułków? Konrad wzniósł prawicę. Pokazał dalej ciżbę rozproszoną. Ach, sam ich widok zdradził tajemnicę. Biegą bezładnie, w zaspach śniegu toną. Walą się. Depcą jak podłe owady, w ciasnym naczyniu ginące po spochu, pną się po trupach. Nim nowe gromady dźwignionych znowu potrącą do dołu. Ci jeszcze w odrętwiałe nogi, ci w biegu nagle przystygli do drogi. Lecz ręce wznoszą i stojące trupy wskazują w miasto jak podróżne słupy. Lud wybiegł z miasta strwożony, ciekawy, lękał się zgadnąć i o nic nie pytał, bo całe dzieje nieszczęsnej wyprawy w oczach i twarzach rycerzy wyczytał. Nad ich oczyma mroźna śmierć wisiała. Harpija głodu ich lica wyssała. Tu słychać trąby litewskiej pogoni. Tam wicher toczy kłąb śniegu po błoni. Opodal wyje chuda psów gromada, A nad głowami krążą kruków stada. Wszystko zginęło. Konrad wszystkich zgubił. On, co z oręża takiej nabył chwały, on, co się dawniej roztropnością lubił. W ostatniej wojnie lękliwy, niedbały, Witołda chytrych sideł nie dostrzegał. A oszukany chęcią zemsty ślepy, Zegnawszy wojsko na litewskie stepy, Wilno tak długo, tak gnuśnie oblegał. Kiedy strawiono dobytki i plony, Gdy głód niemieckie nawiedzał obozy, A nieprzyjaciel w koło rozproszony niszczył posiłki, Przecinał dowozy, Codziennie z nędzy marły Niemców krocie Czas było szturmem położyć kres wojny Albo o rychłym zamyślać odwrocie W ten czas Walenrod, i spokojny Jeździł na łowy albo w swym namiocie Zamknięty knował tajemne układy I wodzów nie chciał przypuszczać do rady I tak w zapale wojennym ostygnął Że ludu swego niewzruszony łzami Miecza na jego obronę nie dźwignął Z założonymi na piersiach rękami Cały dzień dumał lub z halbanem gadał. Tymczasem zima nawaliła śniegi i witołt. Świeże zebrawszy szeregi, oblegał wojsko, na obóz napadał. Ha, hańbo w dziejach mężnego zakonu! Wielki Mistrz pierwszy uciekł z pola bitwy. Zamiast wawrzynów i sutego plonu, przywiózł wiadomość o zwycięstwach Litwy. Czyście widzieli, gdy z tego pogromu wojsko upiorów prowadził do domu. Ponury smutek czoło jego mroczy. Robak boleści wywijał się z lica i Konrad cierpiał, ale spojrzyj w oczy. Ta wielka, na półotwarta źrenica jasne z ukosa miotała pociski, niby kometa grożący wojnami. Co chwila zmienna, jak nocne połyski którymi szatan podróżnego mami, wściekłość i radość połączając razem, błyszczała jakimś szatańskim wyrazem. Drżał lud i szemrał. Konrad nie dbał o to. Zwołał na radę niechętnych rycerzy. Spojrzał, przemówił, skinął. O, to słuchają pilnie i każdy mu wierzy. W błędach człowieka widzą sądy Boga. Bo kogóż z ludzi nie przekona. Trwoga. Stój, dumny władco, jest sąd i na ciebie. W Maryjenburgu wiem ja loch podziemny. Tam, gdy noc miasto w ciemnościach zagrzebie, Schodzi na radę trybunał tajemny. Tam jedna lampa na podniebiu sali, I w dzień i w nocy się pali. Dwanaście krzeseł koło tronu stoi, Na tronie ustaw księga tajemnicza. Dwunastu sędziów. Każdy w czarnej zbroi. Wszystkich maskami zamknięte oblicza. W lochach od gminnej ukryli się zgrai. A larwą jeden przed drugim się taj. Wszyscy przysięgli dobrowolnie zgodnie. Karać potężnych swoich władców zbrodnie. Nazbyt gorszące lub ukryte światu, Skoro ostatnia uchwała zapadnie I rodzonego nie przepuszczą bratu. Każdy powinien Gwałtownie lub zdradnie Na potępionym dopełnić wyroku. Sztylety w ręku, rapiery u boku. Jeden z maskowych zbliżył się do tronu I stojąc z mieczem przed księgą zakonu rzekł Straszliwi sędziowie, już nasze podejrzenie stwierdzone dowodem. Człowiek, co się Konradem Walenrodem zowie, nie jest Walenrodem. Kto on jest? Nie wiadomo. Przed dwunastu laty nie wiedzieć skąd przyjechał w nadręńskie krainy. Kiedy hrabia Walenrod szedł do Palestyny, był w orszaku hrabiego, nosił giermka szaty. Wkrótce rycerz Walenrod gdzieś bez wieści zginął ów giermek podejrzany o jego zabicie z Palestyny uszedł skrycie i ku hiszpańskim brzegom zawinął tam w potyczkach z maurami dał męstwa do wody i na turniejach mnogie pozyskał nagrody a wszędzie pod imieniem Roda słynął i przyjął na koniec zakonnika śluby i został mistrzem dla zakonu zguby jak rządził wszyscy wiecie tej ostatniej zimy, kiedy z mrozem i głodem i z Litwą walczymy Konrad jeździł samotny w lasy i dąbrowy i tam miewał z witołdem tajemne rozmowy. Szpiegowie moi dawno śledzą jego czynów. Wieczorem pod narożną skryli się, wierzycą, nie pojęli, co Konrad mówił z pustelnicą, lecz sędziowie, on mówił językiem Litwinów. Zważywszy, co nam tajnych sądów posły, niedawno o tym człowieku doniosły, i o czym świeżo mój szpieg donosi, i wieść już ledwie niepubliczna głosi, sędziowie. Ja na mistrza zeskarżenie kładę o fałsz, zabójstwo, herezyję, zdrady. Tu oskarżyciel przed zakonu księgą ukląkł i wsparłszy na krucyfiks rękę, prawdę doniesień zatwierdził przysięgą. Na Boga i na Zbawiciela mękę. Umilkł. Sędziowie sprawę rozstrząsają. Lecz nie ma głosów, nic cichej rozmowy. Ledwie rzut oka lub skinienie głowy jakąś głęboką, groźną myśl wydają. Każdy z kolei zbliżał się do tronu. Ostrzem sztyletu na księdze zakonu karty przerzucał. Prawa cicho czytał. O zdanie tylko sumienia pytał. Osądził. Rękę do serca przykłada i wszyscy zgodnie zawołali biada. I trzykroć echem powtórzyły mury: biada. W tym jednym. Jednym tylko słowie jest cały wyrok. Pojęli sędziowie. Dwanaście mieczów podnieśli do góry. Wszystkie zmierzone w jedną pierś Konrada. Wyszli w milczeniu. A jeszcze raz mury echem za nimi powtórzyły. Biada. Część szósta. Pożegnanie. Zimowy ranek. Wichrzy się i śnieży. Walen Rod leci wśród wichrów i śniegów. Zaledwie stanął u jeziora brzegów, woła i mieczem bije w ściany wieży. Aldono, woła. Żyjemy, Aldono! Twój miły wraca. Wypełnione śluby. Oni zginęli. Wszystko wypełniono. Pustelnica. Alf? To głos jego Mój Alfie. Mój luby. Jakże już pokój? Ty powracasz zdrowo, już nie pojedziesz? Na miłość Boga, o nic nie pytaj. Słuchaj, moja droga, słuchaj i pilnie zważaj każde słowo. Oni zginęli. Widzisz te pożary? Widzisz. To Litwa w kraju Niemców broi. Przez lat sto zakon ran swych nie wygoi. Trafiłem w serce stugłowej poczwary. Strawione skarby, źródła ich potęgi, zgorzały miasta morze krwi wyciekło. Jam to uczynił, dopełnił przysięgi. Straszniejszej zemsty nie wymyśli piekło. I ja więcej nie chcę, wszak jestem człowiekiem. Spędziłem młodość w bezetnej obłudzie. W krwawych rozbojach, dziś, schylony wiekiem, zdrady mnie ludzą, niezdolnym do bitwy, już dosyć zemsty. I Niemcy są ludzie. Bóg mnie oświecił. Ja powracam z Litwy. Ja, owe miejsca, twój zamek, widziałem. Kowieński zamek, już tylko ruiny. Odwracam oczy, przelatuję cwałem, biegę do owej, do naszej doliny. Wszystko jak dawniej. Te szlaski, te kwiaty. Wszystko jak było owego wieczora, gdyśmy dolinę żegnali przed laty. Mnie się zdało, że to było wczoraj. Kamień. Pamiętasz ów kamień wyniosły? Co niegdyś naszych przechadzek był celem. Stoi dotychczas tylko mchem zarosły. Letnim go dostrzegł osłoniony zielem. Wyrwałem zielska, obmyłem je łzami. Siedzenie z gdzie po letnim znoju lubiłaś spocząć między jaorami. Źródło, gdziem szukał dla ciebie napoju. Jam wszystko znalazł, obejrzał, obchodził. Nawet twój mały chłodnik zostawiono. Com go suchymi wierzbami ogrodził. Te suche wierzby, jaki cud, Aldono. Dawniej mą ręką wbite w piasek suchy. Dziś ich nie poznasz. Dzisiaj piękne drzewa i liście na nich wiosenne powiewa, i młodych kwiatów unoszą się puchy. Na ten widok pociecha nieznana, Przeczucie szczęścia serce ożywiło. Całując wierzby, padłem na kolana. Boże mój, rzekłem, oby się spełniło. Obyśmy w strony ojczyste zwróceni. Kiedy litewską zamieszkamy rolę, odżyli znowu. Niech i naszą dole znowu nadziei listek zazieleni. Tak, wróćmy. Pozwól. Mam w zakonie władzę. Każe otworzyć. Lecz po co rozkazy? Gdyby ta brama była... Tysiąc razy twardsza od stali. Wybiję, wysadzę. Tam cię, Luba, Ku naszej dolinie tam poprowadzę. Poniosę na ręku. Lub dalej pójdziem. Są w Litwie pustynie. Są głuche cienie białowieskich lasów. Kiedy nie słychać obcej broni szczęku. Ani dumnego zwycięzcy hałasów. ani zwyciężonych braci naszych jęku. Tam... W środku cichej, pasterskiej zagrody, na twoim ręku, twojego łona. Zapomnę, że są na świecie narody. Że jest świat jakiś. Będziemy żyć dla siebie. Wróć, powiedz, pozwól. Milczała Aldona. Konrad umilknął, czekał odpowiedzi. Wtem krwawa jutrznia błysnęła na niebie. Aldono, przebóg! Ranek nas uprzedzi. Zbudzą się ludzie i strasz nas zatrzyma. Aldono wołał. Drżał z niecierpliwości. Głosu nie stało, błagał ją oczyma. I załamane ręce wzniósł do góry. Padł na kolana i żebrząc z litości, objął. Całował zimnej wieży mury. Nie, już po czasie. Rzekła smutnym głosem. Ale spokojnym. Bóg mi doda siły, On mnie zasłoni przed ostatnim ciosem. Kiedy tu weszła, przysięgłam na progu, Nie stąpić zwierzy, chyba do mogiły. Walczyłam z sobą. Dziś i ty, mój miły, I ty mi dajesz pomoc przeciw Bogu. Chcesz wrócić na świat. Kogo? Nędzną marę. Pomyśl, pomyśl! Jeżeli szalona, Dam się namówić, rzucę te pieczarę i z uniesieniem padnę w Twe ramiona. A Ty nie poznasz. Ty mnie nie powitasz. Odwrócisz oczy i z trwogą zapytasz. Ten straszny upiór jestże to Aldona? I będziesz szukał. W zagasłej źrenicy i w twarzy, która, <laughs> myśl sama razi, nie, niechaj nigdy nędza pustelnicy pięknej Aldonie oblicza nie kazi. Ja sama wyznam, daruj, mój kochany. Ilekroć księżyc żywszym światłem błyska, gdy słyszę głos Twój, kryje się za ściany. Ja Cię, mój drogi, nie chcę widzieć z bliska. Ty może dzisiaj już nie jesteś taki, jakim bywałeś. Pamiętasz przed laty, gdyś wjechał w zamek z naszymi orszaki. Lecz dotąd w moim zachowałeś łonie, też same oczy, twarz, postawę szaty. Tak motyl piękny, gdy w bursztyn utonie, na wieki całą zachowuje postać. Alfie, nam lepiej takimi pozostać, jakimi dawniej byliśmy, jakimi złączymy się znowu, ale nie na Ziemi. Doliny piękne zostawmy szczęśliwym. Ja lubię moją kamienną zaciszę, mnie dosyć szczęścia, gdy cię widzę żywym gdy miły głos Twój, co wieczora słyszę. I w tej zaciszy można, Alfie drogi, Można by wszystkie cierpienia osłodzić. Porzuć już strady, mordy i pożogi Staraj się częściej i raniej przychodzić. Gdybyś posłuchaj. Wokoło równiny chłodnik podobny owemu zasadził, I Twoje wierzby kochane sprowadził, I kwiaty, nawet ów kamień z doliny, Niech czasem dziadki z pobliskiego sioła Bawią się między ojczystymi drzewy. Ojczyste w wianek uplatają zioła, Niechaj litewskie powtarzają śpiewy. Piosnka ojczysta pomaga dumaniu, I sny sprowadza o Litwie i Tobie. A potem, potem po moim skonaniu, Niech przyśpiewują i na alfa grobie. Alf, już nie słyszę. On po dzikim brzegu błądził bez celu, bez myśli, bez chęci. Tam góra lodu, tam puszcza gonęci. W dzikich widokach i w naglonym biegu znajdował jakąś ulgę. Utrudzenie. Ciężko mu duszno śród zimowej słoty, zerwał płaszcz pancerz. Roztargał odzienie i z piersi zrzucił wszystko. Prócz. zgryzoty. Już rankiem trafił na miejskie okopy. Ujrzał cień jakiś. Zatrzymał się. Bada. Cień krąży dalej i cichymi stopy wioną po śniegu. W okopach przepada. Głos tylko słychać. Biada. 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 Alf na ten głos zbudził się i zdumiał. Pomyślił chwilę. I wszystko zrozumiał. Dobywa miecza. I na różne strony zwraca się. Śledzi niespokojnym okiem. Pusto dokoła. Tylko przez zagony śnieg leciał kłębem. Wiatr północny szumiał. Spojrzy ku brzegom. Staje rozrzewniony. Na koniec wolnym, chwiejącym się krokiem. Wraca się znowu pod wieżę Aldony. Dostrzegł ją z dala, jeszcze w oknie była. Dzień dobry, krzyknął. Przez tyle lat z sobą tylkośmy nocną widzieli się dobą. Teraz dzień dobry. Jaka wróżba miła. Pierwszy dzień dobry po latach tak wielu. Zgadnij, dlaczego przychodzę tak rano. Nie chcę zgadywać. Bądź zdrów, przyjacielu. Już nazbyt światło. Gdyby cię poznano. Przestań namawiać. Bądź strów. do wieczora. Wynieść nie mogę. Nie chcę. Już nie pora. Wiesz, o co proszę? Zrzuć jaką gałązkę. Nie, kwiatów nie masz. Więc nitkę z odzieży, albo z twojego warkocza zawiązkę, albo kamyczek ze ścian twojej wieży. Chcę dzisiaj, jutro nie każdemu dożyć. Chcę na pamiątkę mieć jaki dar świeży, który dziś jeszcze był na Twoim łonie, na którym jeszcze świeża łezka płonie. Chcę go przed śmiercią na mym sercu złożyć. Chcę go ostatnim pożegnać wyrazem. Mam zginąć wkrótce. Nagle zgińmy razem. Widzisz tę bliską. Przed miejską strzelnicę Tam będę mieszkał Dla znaku co ranek Wywieszę czarną chustkę na krużganek Co wieczór lampę ukraty zaświecę Tam wiecznie patrzaj. Jeśli chustkę zrzucę Jeżeli lampa przed wieczorem skona Zamknij twe okno Może już nie wrócę Bądź zdrowa Odszedł i zniknął. Aldona jeszcze pogląda zwieszona u kraty. Ranek przeminął, słońce zachodziło, a długo jeszcze w oknie widać było jej białe, z wiatrem grające szaty i wyciągnięte ku ziemi ramiona. Zaszło na koniec, rzekł Alf do Halbana, wskazując słońce z okna swej strzelnicy, w której zamknięty od rana siedział patrzając w okno pustelnicy. Daj mi płaszcz. Szable. Bądź zdrów, wierny sługo. Pójdę ku wierzy. Bywaj zdrów na długo, może na wieki. Posłuchaj, Halbanie. Jeżeli jutro, gdy dzień zacznie świecić, ja nie powrócę, opuść to mieszkanie. Chcę. Chciałbym jeszcze coś tobie polecić. Jakżem samotny. Pod niebem i w niebie nie mam nikomu nigdzie nic powiedzieć w godzinę skonu. Prócz jej i prócz ciebie. Bądź zdrów, Halbanie. Ona będzie wiedzieć. Ty zrzucisz chustkę, jeśli jutro rano. Lecz cóż to słyszysz w ramy kołatano. Kto idzie? Trzykroć odźwierny zawołał. — Biada! — krzyknęło kilka dzikich głosów. Widać, że strażnik oprzeć się nie zdołał i brama tęgich nie wstrzymała ciosów. Już orszak dolny krużganki przebiega, już przez żelazne pokręcone wschody, do walenroda wiodące gospody, łoskot stóp zbrojnych raz w raz się rozlega. Alf, zawaliwszy wrzeciądzem podwoje, dobywa szable, wziął czarę ze stoła, poszedł ku oknu. Stało się, zawoła. Nalał i wypił. Starcze, w ręce twoje. Halban pobladnął. Chciał skinieniem ręki wytrącić napój. Wstrzymuje się. Myśli, słychać za drzwiami coraz bliższe dźwięki. Opuszcza rękę. To oni. Już przyszli. Starcze. Rozumiesz, co ten łoskot to znaczy? I czegóż myślisz? Masz nalaną czasę. Moja wypita starczy. — w ręce wasze. Halban poglądał w milczeniu rozpaczy. Nie, ja przeżyję i ciebie, mój synu. Chcę jeszcze zostać, zamknąć te powieki. I żyć, ażebym sławę Twego czynu zachował światu, rozgłosił na wieki. Obiegę Litwy, wsi, zamki miasta, gdzie nie dobiegę, pieśń moja doleci. Bart dla rycerzy w bitwach, a wiasta, będzie ją w domu śpiewać dla swych dzieci. Będzie ją śpiewać i kiedyś w przyszłości z tej pieśni wstanie mściciel naszych kości. Na poręcz okna alf ze łzami pada i długo, długo ku wieży pogląda. Jak gdyby jeszcze napatrzyć się żądał Miłym widokom, które wnet postrada Objął halbana, westchnienia zmieszali w ostatnim Długim uściśnieniu Już u wrzeciądzów słychać łoskot stali Wchodzą, wołają alfa po imieniu Zdrajcu, twoja głowa dzisiaj pod miecz padnie Żałuj za grzechy gotu się do zgonu Oto jest starzec kapelan zakonu Oczyść twą duszę i umrzyj przykładnie. Zdobytym mieczem Alf czekał spotkania, lecz to blednie pochyla się, słania. Wsparł się na oknie i tocząc wzrok hardy zrywa płaszcz mistrza znak na ziemi miota. Depce nogami z uśmiechem pogardy. Oto są grzechy mojego żywota. Gotowem umrzeć. Czegóż chcecie więcej? Z urzędu mego chcecie słuchać sprawy? Patrzcie na tylu zgubionych tysięcy, na miasta w gruzach, w płomieniach dzierżawy. Słyszycie wicher, pędzi chmury śniegów, tam marzną waszych ostatki szeregów. Słyszycie, wyjąk głodnych psów gromady, one się gryzą szczątki biesiady. Ja to sprawiłem, jakim wielki, dumny. Tyle głów chydry, jednym wsiąść zamachem, jak Samson, jednym wstrząsieniem kolumny, złożyć gmach cały i runąć pod gmachem. Rzekł, spojrzał w okno i bez czucia pada. Ale nim upadł. Lampę z okna ciska. Ta trzykroć kołem obiegając błyska, na koniec legła przed czołem Konrada, w rozlanym płynie tle rdzeni ogniska. Lecz to rozgłębi i topi się i mroczy Wreszcie, jak gdyby dając skonu hasło Ostatni wielki krąg światła roztoczy I przy tym blasku widać alfa oczy Już pobielały I światło zagasło I w tejże chwili przebił wieży ściany Krzyk nagły, mocny Przeciągły, urwany Z czyjej to piersi Wy się domyślicie jak to by słyszał, odgadnąłby snadnie, że piersi, z których taki jęk wypadnie, już nigdy więcej nie wydadzą głosu. W tym głosie całe ozwało się życie. Tak struny lutni od tęgiego ciosu zabrzmią i pękną. Zmieszanymi dźwięki zdają się głosić początek piosenki, ale jej końca nikt się nie spodziewa. Taka pieśń moja o Aldony losach. Niechaj ją anioł harmonii w niebiosach, a czuły słuchacz w duszy swej dośpiewa.